veel on üks akadeemilise ühistegevuse seltsi tänukiri Mati Tammele ühistegevuse aktiivse propageerimise eest ja seoses selle ühistegevuse 110. aastapäevaga. Kõnes on vaeva näinud, nii kui te kuulsite, ühistegevuse tegemisi oli juba Vene ajal, kui ta kolhoos asutas ja neid likvideeris, ATK kaasid tegi. Ja ka samal ajal korteri ühistu esimes ka rakkots olnud, igal pool olnud väga konstruktiivne kriitik ja ka akadeemilise ühistegevuse seltsi liige. Nii et. Ja selle me anname Mati Toomsõnule, kes on samamoodi olnud nagu Lindagi, just 20 aastat seal eesotsas juba leies. Ja nüüd veel üks teade, et leie hoiulaenu ühistu Mati Toomsõnuga eesistumisel korraldab suure ühistegevusalase kõne koosoleku järgmisel reedel kell 2 päeval. Nii et ta kutsub kokku kõik Kolga Jaani rahvamajas. Ei ole Võrtse, see on Võrtsemaa ja selle Võrtsele vahepeal sealt 20 km Võrtsele väärast. Ja kell 2 on minu mäletamise järgi. Nii et ma kuulsin, et Linda teid ka midagi või? Kas täna või mitte täna, aga kuskil, et tähendab, Ojulaenu ühistutel on aastapäev, teie, see on 20. Kaitsepoletsutel on juba need raudaravad ette kohtunud.
Ei, kysymys on selles, et vaadake, kuidas Päts tegutses edasi. Ma olen seda asja täitsa põhjalikult uurinud, kuna Päts on peame üks väga võimseks ühistegelaseks üldse Eestis. Päts ju tegelikult tõi ühistegevuse jaoks seaduste jõuga raamid. Ja ta ütles tüüd rahvas, teie täidate raamid, aga oma vahel ei kisu. Nii toimusid ju need, mis ta oli Eesti piimanduse kesk, mis see eksport, piima eksport, jah, keskühist, liha eksport, muna eksport, siis tuli teravilja ekspordi seadused eraldi tuli piirituse asjad veel. Ja kogu see majandussüsteem viidi üle pool jõuga ühistulistel alustel. Ja pärast seda, mis järgnes, see oli meeletu majandustõus kuni 40. aastat. Teerud kogu Eestimaa ehitas, kõik talud arenesid, ühistud läksid robinal edasi, või eksportid ja liha kõik toimis ja edasi. Naised olid ka, loomulik seisund oli rasedel. Ja seda järjetulevad põlvkonda jätkus laulva revolutsioonilisime, mis toona tegelikult alus pandi 39. aastal. Kui praegu pelgeb totaalne pagemine kodumaad, siis on asi ausa töös SOS. See on asi mulle igapäevselt välja vastab. Üks arst päevast läheb praegu minema. Meie küla on noortest tühjaks jooksnud. Vanad viiakse surma jälle, jah? Oma ka varsti, jah, nägid. Minu mõelest läks jõud kohati ja veel pessimistik. Aga kui rohkem sõnavõttu soov ei ole, siis olemegi tänase ametliku osaga lõpule jõudnud. Mina olen midagi jõudnud meile. Mina ei jõu kogu aeg siin. Ma tahakski võibolla optimistikuma noodiga rohkem lõpetada, et võibolla ei olegi see tähtis, et ma nüüd jälle siin tsiterinaalne need saanud, et kes ütles, et meie peaminister ja rahandusminister ja põllumajandusminister võiksid rääkida seda, mida täna tegi siin Andor Roos, et võibolla ei olegi kõige olulisem, et nemad seda teevad, vaid et teeme seda meie, sest ega ühistegevust ei tulda ju kuskilt ülalt ära tegema. Ja täna oli mul väga hea meel, mida näha, kuidas veksendamine oli siin täies hoos, nii et ka ajakava suutis täiendava nihke endale sisse võtta, aga usun, et see oli seda väärt. Ega lõpetuseks ei jäägi midagi muud nende täna heade kõlanud mõtete juurde soovida kui seda, et meil oleks jõudu ja meelekindlust sel teel jätkata ja ehitada edasi ühistegelikku Eestit. Ja tegeks lõpetuseks jääb kõlama Tartu Hoiulehenemistu hümn, pärast mida läheb siin samas edasi töötuba. Mina omalt poolt tänan ja head ühistud aastat kõigile! Võtame videos. Nii. Ma olen siin kuskil. Nii. Ega me vannin. Keera ennast teisest juunest. Nii, üks, kaks ja... Õkva avaldamisele Varselio sõnumit. Täpselt. Ma olen ütlema nii.
Liivimaa, no siis tähendab nii Eesti lõunaosa kui siis Läti põhjaosa piiskopkonna keskuseks. Ja tegelikult olin selleks siis kusagil 334 aastat. Et aga kõik periood tegelikult. Ja kui me siis mõtleme, et Tartu ülikoolikagi on ju ikkagi üks Euroopa vanemad ülikoolid võimalikult. Kõige esimene ülikool oli Bolognas, Itaalias. Siis tulid seal edasi juba need Sorbonne ülikool ja Cambridge ja Oxford ja nii edasi. Aga kui me mõtleme, mis toimus ikkagi üleüldiselt maailmas sellel ja ka Euroopas, et me võin ikka puhkeda olla, et 1632 meil siis ülikool juba loodi. Ja sellest tegelikult rahvusülikool ei saanud ju enne kui alles 1919. Esmakordselt. See oli 1. detsembril, kui ta siis avati rahvusülikooli. Ja noh, et miks meil ei ole siis säilinud seda keskaegset Tartut, nagu Tallinn on säilinud, Tallinna vanalinn on säilinud, eks ole. Noh, ma usun, et jälle enamus teavad teist neid põhjusi. Et eks need on mitmeid muidugi, aga et üks suur põhjus on igasti see, et sõjad ja Peeter Esimene oma vallutustega, kui ta siinsetel aladele jõudis ja mõtles, et see on strateegiliselt väga tähtis punkt ja et vältida siis Rootsi kuninga strateegilist keskust, siin otsustas siis Tartu linna maatasa teha. Selle siia oli 1704, kui ta siia jõudis 1708, kui siis andis käsu Tartu maatasa teha. Ja see on kindlasti üks suur põhjus, miks meil ju keskaegselt Tartut enam ei ole ka seda linnamüüri, vaid seal samas materjali hulgas, mis seal ka riigiga, ehk seal on näha ka rekonstruktsioon keskaegsest Tartust. Üks kunstniku joonis 1553. aastast, et Tart oli kõik ümbritsetud linnamüüriga, mis oli 2 kilometrit pikk ja kus olid oma need kaitsetornid ja väravad ja 9 meetrit kõrge ja ümbritses ju kogu seda praegust vanalinna osa jooksiseks Emajõe äärest ja Poe tänavalt ja Vallikraavist tegi ringi ümber Toome ja tuli sealt laiad tänavalt alla tagasi. Et see on kindlasti üks põhjus on ja kindlasti nad Peeter Esimese vallutused, siis samas oli ka 18. sajandi teisel poolel väga palju tuleohjusid. Tartus kõige suurem neist 1775, mis hävitas 2/3 kogu vanalinnast. Ja hiljem muidugi teine maailmasõda ju. 50% kesklinnast hävisid, et selles albumis on seal näha ka natuke neid hävingufotosid ja seda, kuidas siis kivisild hävitati 1941 ja 1944. Ja muidugi, miks meil see Toome ajalugu on olnud niivõrd erinev, et võib-olla hakkamegi siis järjestate piltidega peale ja seoses ma veel natuke üle siis kommenteerin seda. Nii et siin ongi nii, et praegu te näete seda kaarsilda, mis on ju tulekeelus väga oluline tänapäeval. Et küll on siis teda siin kaasatud erinevate tudendi üritustega. Küll on seal ilutulestike, ju paadiralli toimub seal läheduses. Ja te võib teate, et olla tõeline tudend Tartus, selleks tuleb ületada silda mitte normaalselt, vaid üle selle kaare jalutades. Ja seda olen ka ise näinud, kuidas tudengid teevad. Ja kindlasti on tal meeles see lugu, mis ka veebis ilmuseks olemise kaks noot seal kaare peal tegid veel, et sellega sai, ma ütleks, Tartu väga kuulsaks ja eriti see sind sai muidugi kuulsaks. Ja kindlasti te teate, et selle koha peal oli siis see kuulus kivisild. Et kivisillast mul siin praegu ei ole fotot, aga seal selles albumis on kivisillast väga palju erinevaid vaateid erinevatest aegadest ja sellest, kuidas seal ümber on olnud hästi palju elavad tegevust, turuplatse erinevaid, et praegu seal on väga vaikne ja rahulik enamasti tegelikult. Aga kui ennast vanade fotodega vaatate, siis te näete, et küll on seal puuturgu peetud, küll on seal orjaturgu peetud, et on siis tööjõuga kaubeldud ja küll igasuguseid laagtasid, et seal on üks vana 11. sajandi keskpaiga litto repro, kus on näha, kuidas terve see Emajõe on täis rahvast ja kuidas nad kõik millegi kauplevad, et kõik saab hoopis teisiti välja näinud tegelikult. Ja ikka kivisild oli, ma arvan, Tartu sümboliks ja selles mõttes on ikka väga kahjuvõtted enam ei ole. Ja seal on ka näha need vanu fotosid, kuidas siis 1941 ja 1944 siis kivisild hävitati. Ja kaks korda nagu on teda hävitatud. Ja,
ja mis on muidugi oluline, eks kohe Kivisella juures praegu Tartu Ohjulandistoone, kunagine pankahoone ja 19. sajandi selline hea klassitsismi, uus klassitsismi näide, siis kogu südalin on uus klassitsistlik. Ja noh, miks me otsustasime üldse, et me siin Tartust räägime tõesti see, et noh, see on Tartu Ohjulandistu sündilinn ja ma arvan, et tõesti noh, Tartu on väärt seda, et ka noh, nii eestlased kui siis ka noh, väljamaalast teadustada, teadustada tema ajalugu ja rolli. Ja nüüd kohe siin Tartu Ohjulandistu kõrval on ju selline meie piisatorn, viltune maja ja miks ta sellised viltu on, ja vast te teate seda ja oskate seletada, et see kõrgem serv toetub siis keskaegsele linnamüürile ja see tõttu ei ole vajunud. Ja madalam serv on muidugi vajunud, sest kogu see Tartu südalinn, allinn on ju kunagine ürgne jõeorg. Tema jõgi ei ole mitte nii kitsas olnud, nagu ta praegu on, vaid tunduvalt laiem. Ja tegelikult Toome mägi on ju Emajõe kõrge kallas, noh, looduslikult lihtsalt, eks seda on aegate jooksul ümber kujundatud ja küll kaitsevööndina siis kasutatud erinevates funksioonides, aga põhimõtteliselt kogu allin on olnud siis selline soine, madal, vesine ala, Emajõe ürgorg ja see tõttu siis need hooned on siin ehitatud puidust parvedele, palkidele ja kuna siis põhjavedase ju langeb, siis ka need hooned vajuvad, noh, eks siis põhimõtteliselt sama probleem nagu Veneetsias, mitte võib-olla nii olulisel määral, aga et kui te ka ringi liigute ja vaatate nende majade fassaade, mis ei ole just asja korda tehtud, siis on näha seal ka mõrasid, et see on kõik see sama põhjus ja selles mõttes see meie parklaihoone või Kivisilla galerihoone või siis nimetatakse seda ka meie piisatorniks on tõesti väga hea näide selle kohta. Ja teate kindlasti seda ka, et peahoone ju endiselt vaimu nii millimelt raastas, kuigi on kiitlustatud tema fundament ära. Et see on jah selline põhiline probleem ikkagi endiselt Tartus. Ja noh, Raabe platsist veel nii palju kindlasti, et noh, seostub kogu see pait ka Tartu ajaloo ja keskpaikse ajalooga ja Hansa perioodiga. Et kogu see Raeva plats oli ka omal ajal tohutu suur kauplemisplats, jälle väga elav, mitte nii tühi, nagu ta praegu siin on. Ja siin oli ka sadamakoht, et no selline klassikaline keskpaikse linna ülesehitus, et üleval Toomel olid siis valitsejad, all olid siin käsinemeestel, kaupmehed, toimus turud, toimus kauplemine ja seal samas albumis, ei mis albumis, vaid selles raamatukeses on seal ka üks väga hea pilt selle kohta, et kuivõrd tähtis oli siis Tartu osatähtsus Hansa linnana, et seal on näha ka teil skeemi omistatud kohe, et kuidas siis kust kaubad tulid, lääne poolt kuni Londonist alates ja jõudsid siis läbi Euroopa põhjaranniku välja siis siia Pärnusse, kõigepealt Riiga muidugi ja siis Pärnusse, Tallinnasse, Tartusse ja tänu sellele Hansa kaubandusele oli muidugi keskpaikne Tartu väga heal järjel, üldse linn ja noh, sellised kallid kaubad siis nagu lagusool ja villane riie ja käsitöösemed ja vein ja kangeõlu tulid siis läänest ja Tartusse, Venema poolt tuli siis karuslahad, vaha, vesi ja kõik see saisid siis kokku. Ja muidugi kõige selle süüdlaseks, kui nii võib öelda, on nagu teema jõgi. Et miks see kaubandus üldse võimalikuks sai. Ja seetõttu ma arvan, et on väga sümboolne ka öelda tõesti emane kohta. Ja kui öeldakse ka Tartu ülikooli kohta, et see on olnud kõige toitev ema, alma maater. Et tõesti tänu Emajõele. Tänu sellele transporditeele, mis oli siis Lääne ja Ida vahel, on ka Tartu muutunud selliseks, noh, nagu ta ka praegu on ja miks üldse inimesed siia elama asusid, kui lähme veel sügavamal ajal, kui oli kindlasti see põhjus sadamas, et siin oli sadama koht olemas. Nii et ta oli jah sillaks Lääne ja Ida, ütleme Euroopa ja Venema vahel. Ja väga oluline Hansa linn. Ja see Raevada, mis me praegu siin näeme, on siis kolmas oma kohal 1789. aastast.
ja enamasti juba neoklassitsistlik, mõned selliste varopsete elementidega. Ja te olete kindlasti kõik kuulnud ka seda kaunist kellamängu seal tornitipust. 2001. aastast on siin tornitipus ka siis kell 18 kellama ja mängib siis olenevalt aasta ajast või olenevalt mingist sündmusest siis erinevaid viisega. Et praegu ja hetkel, alles kui siin juttu kuulsin, mängis ta siis seda kuulsat meloodiat, et kaunim linn on Eestis Tartu. Ja julgeolek kindlasti siis muutub selle see meloodia ja võib-olla siis veel paar sõnaga sellest purskkaevust, mis on saanud siis Tartu sümboliks. Nii et kui te suvelile poodideski käite, siis te näete kindlasti seda suudlevate tulevite skulptuuri siis kujutatuna nii kruuside, taldrikute või kõik võimalike muude esemete peal, mida siis turistidele pakutakse. Ja isenesest on see suhteliselt noor purskkaeva selles mõttes avatud siis 1. september 1998. Just 1. september, eks meie kooliaasta algus ja Tartu on veel kõige tuntud kui üliõpilaste linn, kui haritlaste linn, kui heade mõtete linn. Ja kui me mõtlema tõesti Tartu elanikkonnale, mis praegu on siis natuke 98,000, siis sellest 22,000 on ju tudengid. Suur osa siis Tartu ülikooli tudengid, neid on kusagil 18,000 ja ülejäänu siis kas maaülikooli tudengid või siis Balti Kaitse kolledži kõrgema sõjakooli tudengid. Nii et tõesti me võime öelda, et Tartu on nooruse linn, heade mõtete linn ja ma arvan, et sellest on ka väga sümboolne, et Tartu sümboliks tõesti on saanud see suudlevate tudengite postkaev. Ja muidugi jah, veel rääkakaitsest nii palju, et kindlasti tuleb ka seda mainida, et seal läheduses siis kõik need hooned, kus te näete Eesti lippu ja Tartu lippu, on just siis seotud linnavalitsusega, nii et linnavalitsuse erinevad osakonnad paiknevad ka seal kõik raega ümbruses. Aga siis, kui me liigume nüüd Toomele, praegu siin näeme siis Inge silda, mis on kolmas sild samal kohal ja see praegune sild on pühendatud siis ülikooli rektorile Paroole pärast taasavamist 1802. Ja siin teisel küljel, kui te tulete nüüd Lossimäest üles, siis te näete ühte ladinakeelset sentensit, otsium rehitsit viires. Ma teaks, te olete kunagi mõelnud selle. Puhkust aastab jõudu. Just, puhkust aastab jõu. Ja no, miks ta endiselt üks lossi täna, sest ta viis ju üles piiskopi residentsini, mis asus siit, kui te tulete mäest üles vasakule poole. Eellinnused jõudsid välja kuni Ingli sillani. Ja üldse see inglisina nimiga on tulnud tõenäoliselt sellest, et kui siis ülikool taasavatud 1802, siis otsustati rajada Toomele selline kaunis inglise stiilis park. Ja rahvas siis vistis, et kuna park oli inglise stiilis, tüved on samad inglise ingel, et siis sillast sai inglisilt. No see on üks versioon. Ja siis teine kuulus siin muidugi Kuradi sild ja need numbrid, mis seal peal on, paistavad praegu ka siit poolt natukene ära, et need on siis 1613 on seotud siis Romanovite dünastia 300. aastapäevaga ja see sild on tõesti ka nendele pühendatud, jälle kolmas sild oma kohal, aga teisel pool seal, siis sinna allapu Anikravi poole selvas, seal on ju siis Aleksander esimese baareljeef, et mäletada siis seda, et tegelikult tema oli siis ülikooli taasavaja 1802. Ja miks ta on Kuradi sild, no muidugi Inglis sild oli juba tegelikult olemas ja teine põhjus on kindlasti see, et mees, kelle initsiatiivil hakati seda praegust Kuradi silda rajana, tema oli siis kirurg Söge von Manteuffel, Nikolai teise arst olnud ka ja Manteuffel, eks ole, Teuffel on saksa keeles kurat, eks ole, kuradi mees, et noh, see tõttu siis ka väga noh, loogiline, et miks siis hakati seda silda kutsuma, aga ikkagi kuradi sildaks. Ja kui te nüüd mõtlete veel, et jalutaksite seal sillavalt läbi ja pööraksite vasakule, siis paremalt kätte näete seal ühte
väikest punastest tellistest sellist tillukest majakest. Tuleb teile ette, see on see rahvuste monument. Et seal on siis nende punagiste, tartlaste, luudjakondid puhkamas või ka mujalt siia jõudnud, kes siis on maetud Maarja kiriku, Maarja kirikusse või kiriku ümbrusesse kirikuaeda. See on siis see koht, kus praegu on Tartu peahoone tegelikult. Nii et ka siin on siis jah, otsene seos tegelikult peahoone olemas, kui me siit pöörame vasakule näen seda rahvuste monumenti. Siin on veel üks üldine vaadanud Toome kohta. Ja võib-olla veel paar sõna ka sellest, et kuidas siis see Toome on aegade jooksul muutunud. Et me rääkisime, et esimesed eestlased on siin enam asunud, et umbes seal mandis, kus praegu vana observatoorium on. Siis on üks ole saakslased sinna jõudnud oma residentsi ja lähenud piiskopkonna keskus, palee olnud seal. Ja erinevad valitsejad siis aegade jooksul, eks ole küll siis ootsmased ja küll poolakad ja küll venelased resideerunud. Aga siis järsku, kui hakkas liivisõda ja kui katoliikluse osatähtsus langes ja reformatsioon hakkas, jäi ka see piskopi katedraal vaeslapse seisusesse ja tühjaks ja kasutuseta ja küll seal kogu see Toome siis muutus.